foi pro Sulinho pelear.
Whatalo whatu le malu le tātou e kalesia. Ia e mese fo ila tolo mwhai o na maua fo ili nia o ngai lunga o awala wha o na ponei. O lo tātou e pēr i le o onga o le whatutua i le tele o nisi o Mea Taua o lo whapea na a fia po lo mwhai fo ili whatatala noina i le tūlanga lava nei o le whatutua. Ma nei la fiafi ia o la tātou tata noina i le tūlanga ia e tau le taua lelei o le whaatutua. O puia Paulo sa whapea o na whautua nai lo na te li whaelenganga i a Timoteo. Ia o whapea o na te tai o ia i le ekalesia i Efeso. Ma o le a whapea o na toi whamanatu atu. Ma nisi lava wahenga tā ua le whaatutua. E o pe o na tātou tatalo no ina momua. Te i o mai wahenga tā ua le nea fiafi. I e tau le tau o le whaatutua. O le tau ala lea o le tau ele le. O le nugget number 2, po le Mea Taua na lua, o le tali pupuni, o le Faatuatua, shield of faith. O le Mea Taua na tolu, third nugget, o le Faatuatua, tātou te manu malo ai i le lulangi. Faith is a victory that overcomes the world. O le Mea Taua na wha, faith nugget number 4, sa vali le Faatuatua, ai leo le tino mai o mea. Walk by faith and not by sight. Ia male vaenga lima le nei, whape ona ulu whautala ina, ia tau le taua lelei o le Faatuatua. Fight the good fight of faith. O lo maua i le mua Timoteo e ono, lona whai upa sifuru male lua. I whai upa le sifuru male lua e tāua tele, a wapeo i le e a i e whatu mai ai ni manatu lelei. Ina ia malamalama i tātou le taua leo lo tau ina i tātou. O popolo na whai ilo nā te li whaleanganga i a Timoteo. Whamai, i e tau le taua lelei i la le Faatuatua. Mai tango atu ia le ola e whaavau na vala a wina i fwoi oe. Ma ua e tau tino atu ai le tau tinonga lelei i luma mo ni mau e tō tele. Ai whaafonga la iai, o lo i e le taua leo lo o whaapea o na tā ua i Paulo. O lo o tau wai e le tangata ua whaolaina. I le tūlanga pia na tūlai mai ai, ia le ekalesia i Efeso. E te lea o onga lo ua whapea na a fia i le ekalesia tau watia ele nei. Lea la whapea i tūlo Paulo. O lo i la le taua e taua na i malamla mai. O le taua lea, o le taua i la le Faatuatua. Mai e taua i wa le taua le lei lea. O wai le mawhaina tātou manu malo, pe a lei se taua. Amen. E le mawhai na i se manu malo e au noma se taua. A whai o whai le taua, e lua meo iai. O le whai ina, po le manu malo. O le taua le taua i tātou, o le taua le manu malo. Le ala whapea ia le tātou a onga le nei a fiafi. E tā ua lo me o taua, o lono winga, o lo iei se fili, po o lo iei nisi o lo whaasanga sanga mai, po whaasanga tau mai ai tātou. Lono winga whai o na uswhai tātou, e mawhai fo ila, o na tātou whapeane. O le fili le tātou te whengai nei, o le fili ele wai. A le fili lea, na whapeo na iai ai le amatanga o mea umaile i whaia le ia laulangi ma le langi ma mea umalawoe, o lo iai. Lea lai whaamautu mai i le mata upa nusu ma le valu le tusia i fo i eskeru. Ala whai upa su tolu se o tsuma le ono. Se e tātou o i waile ma whai oni tātou o anga i vaenga i e tā ua paulo ni tā upu le ono o le tusi lea Timoteo. Se e vanga nā ua manino ma tātou mamlama. I le whiri le whengai mai tātou. Po le tātou taua le tātou te whengai ai. A waile ma whai oni tātou tau i mea ia e mea tau e whai ma vai e tangata. O le taua le e whale anganga i tātou. Wa lela e tā wai mea ia ina i ma whai ona mamla mai. Lela whapea i li tusi eskeru. Whai mai sai e tena o i le whaatoanga le atua. E le ngatai lea wha mai, nei loina oe i Mea ua. Mai o le salikea, o le tōpasi, o le olama, o le tāsesa, o le soama, i a sepi, ma le sāwhaia, ma le nofeka, ma le peruketa, a tō mauro. Mai na whai i au topa, ma u whangwhang. Na saunia i le aso na whai ai oe. Mai o le ke rupi, o whauina,
o le whaamalu malu na o tuuina oe sai lunga o le maunga pa i o le atua sa e whiaro loa i le wā o maa o le asi. Na ato tōna le lei o sau ni ngā talu le aso na whaia oe. Wo i le aso na i loa i lo wāmi o le anga. E wawaila i ai. O le tauale na amata mai, e le amata i laro nei. Na amata mai le tauale i lunga. I le mena iai, ia satani i le wa venei la matatu fibi. Na tūle se whamailanga, sa ato ana le oe. Ai petai, na i loa loa la wāmi o semla u wha mawalunga. Lea la whamai loa. Lea la na whapea i loa le tua. Ia, wa tau lola na avese oe mai lunga nei. Onga lea, o satani, ngā whaia e le tua. Aolona i ngoana iai Lucifelo. Yeah. He was a created being. O ia, o se angelu matangofie na whaia lava i le atua. A matauria la, ele ngata na au le lei le angelu nei. Ai whamei ngā iai mana, ana mea alofa ngā me iai. Lea lai whape ngā whai upunga ia fo is fulma le tolu. Whamei na saunia fo i oe ia topa mau whangwhang. O mea, o lo whamatala ina mai i. O ia sa whape ona ta iwi inga i lumo no whali o le atua. Pe o ia sa ia i whamei, e whiaro loa i le vāo. O ma aola le ia i lumo no whali o le atua. O ila o lo whape ona whamautu ina i whai upu lea. E whamatala ina la ia mea ia. Le whiso soan mai ia e loi lea fia. Ia, o le whai upa sfu tolu na. Nai whape mai e le vaenga muli muli. Whamai wa saunia ia i le aso na... Oi, sorry. A toa ma auro, na whai au topa ma au whangu. Whamai o le whaperetania o le topa, whamai o tabrets. Whamai, it's a musical instruments, po me whai e musika. Ma e whaatusa mai, e whapea o se tamai drum. O le timpalau. E whamai tasi ale le la au e pe e tai i le instrument lea. Ai whamai o pipes e tau mai i. O pipes whamai e pe o se flute. Le tātou whangwhang. Whamai e tolu, pe e tolu ia holes, po ni pū, fo lelei ai. Ia mai whapena, ona whao ngā ina, la ia mea ia, e whai le musika. O lona winga, o sa involve ia Lucifelo i le worship, i le langi, i le amatanga, mai lawe le amatanga. E vai le mauolunga o le mea na tuu iai. Ai pitai, whamai, se ia o ila so nei loai, e ai al mele i loto e le sa. Lela, o le atonu ala al mele na leina tu le sea mai lola, ia sa tani o lela wa vene mo tato Filipo Lucifelo, lela e wha malam i le skelu le lusu malval. Al fai upo e sfumal fitu, sfumal val? Ia, o le fesili al na, o le ale anga sala, ma le ami o le anga Lucifelo. Ia, o le a fai tau la fai upo ia, e tau mai e lava ina o le faa mawalunga. Ia. I le fai upo la le sumal fitu, sumal val. Ia. Fa mai na faa mawalunga ina lo loto, i lo matangofie. Longa winga wa au le leilo. Ya, pio kako fo ya, we ka mamwai fo kako menga ke u le leilo. Se pe ali fo ngolo wisu ke mi au kilo mai lalo ya mako. Ale fa melo. Fa mai inga we au le leilo. So le pe wa me mika lo e fa mo lunga i lo. Fa mai we e fa mau lo loto ma lo matango fie. Wala fo ina o i lalo i lele. Fa mai o tu ina tu o i lumo tupu ina ya la tu wa ia te oi. O wa mi o le anga ino hotele. Ma lo pe pelo lo fa ta wino mea. Wa whaalea ngai nāu, hau mea pa ia. O le mea lea, o te whaatupu nai se afi ai to tonu ia te oe, e wha umati ai oe. O te lea oe ma le lefu, i le whonga ele, i luma o i lātou, a tō mai wawa i atu ia te oe. O e wawa ila le mea le wo ia. Whamai walafo tuina, wale o ko yesu ngā wangoa aita, se a olo lawanga mimika, so ilo le man mele o wha mawalunga. Wha pia ilo ia e pule mea Wha pia o ia, ia alela la whalongolong. O la whaitawina me sa whapenga i longoloko. Ngā o rea tua ngā ngai lo. E whai whai ang kakangoa. Ai ngā o rea tua whai se silan me ngai lo loto. Wa o te lana o teni, o tātou whai, o te lana o teni. Se e whai tātou whaamatalanga whauinga lua. Pe whai whai ni tāla whai lele whalea ngai se mea. Pat ngā o rea tua lava ngai sila fiele me moi. A o le whai langa i lo e le tua me le loto.
o Satan, po Lucifer, dia la faitauina i le isaia le sumalfa, sumalua sfuma leono. Amen. Amen. Ia whaalongolongo lelei lava, e 5 lelei ia whamatalanga a Satani, po Lucifelo le whai, e 5 lelei ia na upu, na whapena o na whaailoa mai lona whamaolunga, whamai oi, ua whapea o na pau mai le langi, o oe le ua pupula, le atalii o le tae au, ua taia oe i lalo i le ele, o oe sa whaato i lalo ina no ese, o oe fo i sa e whapea i fo i lo loto, o te aluae i le langi, mua. O te si itia i lunga o lo fo alii, ia sili i fetua le atua, lona lua na. O te noho fo i le maunga o le whaapotopotonga, i le itu i mātū, tolu. O te aluae i lunga o mea mawalulunga, i lunga hae o ao. Ma te tutusa foi, ma le sili ese. A ua aveina i fo o i se oli i tu o le lua. O i lātou oe wa ai ia te oe, lātou te pula toa ia te oe, lātou te mawhauwhau ia te oe, ma whapea ane, o le tangata ele nei, sa whaanga te teina le lalolangi, sa na lulu ina mālo. Ai whalongolongo la me whafunga lema ia. O le to inga whaawolunga le sailo le to lona loto. Le la fia lolo ia la ia Lucifer. Na te le loi. Se le sila fia le ia le to me la no loto. Te vai 5 le me fa me la a o. E o ano fali fa me la sia, e no fali e sili no fali o le to. Amen. O ma to fa ma wolunga tanga. O me foi le tau mo waita to liste. Se mo wal mele wa. O me le anga le mo wal tele tai. Langa foi langa o mele. O le anga sala le sa a mata mai ia. Ile langi ile lumo no fali o le atua. Ile mele sa fa pena fa Lucifer. Man to foi la tu sia falinga. Al sfuma le lua al non fa i fa. Fa mai e tasi vai tolu o ngelu sa fa penga. Lono winga sa vivi ia ai fa yanga kengi vo ile sa vivi ia foi ma kapua i lumo no fali o le atua. Ale ai fa yama ku ala lo foi le fa lang kengi. E fa pena fa ke le o mea. E o mai maka poa, e ngofo fale si ka fai ai milo se mea. Ia fa pea nga kaula mua ia ke ia se mea ia fa pea poa. Ia o le mako ka male. E leilo, le ia leo se mea nga mai le fina ngalo le atua. A wa foi la, o le anga sala le sa fa pea na pa uwai le lo tangata. Le la nga fu mea ia, nga makwa a fa o e sa tani le pule le na tu ina le atua ia atam. E va aia le laulang, ma o ta uai o ia, o le li po le atua le nei laulang. Man tua ina o tuni ese mile lai. E le ia se me toe a foi pe toe fa sanga tau wai, pe toe fai ese me pe toe fa sanga ile mele wai. A wa foi nga le wole toe ele mal matanga o fio le tu. E man tua la fai mo le. Fa mai a o lo ki mi ke va vai sa o ya Satan di pe o ma tua ne mea. Fa mai nga e pupula ko ale mai va vai sole. O e la le nga fa pe lo son ko fai o ka ko lo. Ya. Lenga fa mai ai. Va vai wala tu ma fo foi a tau fa pian o tangata ele nei sa fanga nga tete ina le lolang fa mai o ela o mai ma kwai le ia se me ia o me ia nga fai so le ma kwai pe o se kam macho o le ia ele ia ma kwa finga ka le me nga o ia o nga sa fai a fi feelinga le tu a wa matua o le luoko ni tu ta ko fa fa o la ta o foi nga fa mai o fa pung sa inga ma tangata e ai ele tua le nei la ia ke wala ko pupula ko mala ko la ko mata tia o le sili eso le tu o le lua ya o le foi faia fingange e me esa tangata mai le mata tia o le tua male me arofa ma me le wa faia le tua mo le tangata sa fa piano faia ia folinga le tua le ngate na o le yone sulu fa i botos mata si to ta o foi o ia la vole li o le la lang ai fa mai Yesu ta bunga fu mal fatto su o mal te be fa sino in le li nella lang aisa o le wai i le li o le soifua le wai i le tua o le fa fio ai le tua le wa lutangata le wa vaia le wai ngai fa mai lo le la fa singo inga lo le li o le lang a wa o ia
pe o ia le ua whaoa le pule le sa iei, wa mea ngai ia whai. Ia toi whaasanga tau wa i le atua, whaaleanga le mea lenga pele le atua. Lea, makaulua so se mea e pele ia ki oe, afa pe whai e sesi se kala ia ki oe, au se mea le pele lo loko pe whaaleanga sesi, ele makua i ki ngā, ngā o ai umo le atua mea ia ngā whai saka, peta ia nea, inga o mai lo ma fio mai lo ia le rio isu kevis. O ilanga mai, wale ila sesi avango, o le wa fio mai le rio isu kevis. E whaatau no ulon whingalo lon tama, e ngā ia whaamasingo inga le laulangi nge, le ngā kai ngā, se o io tai o le, o kanga o nganga leanga, i le vangi mungimu, mai o lo o matua ngā lue lava ie whaalongo ta, so ska ka whaalongo ka, e leo ska ka leanga, a ie nganga leanga leanga lue mai ai tua, o whaasingo na tō mawhau, wan me tonu lama ngā leta la noa ia Paulo le Kalesia le i Efeso, ia Timoteo, ina ia, inga o aua ngi whanongo longo mau skai mawhaia ia o onga. A tangata ia ia fo i tala inga se. I o le Efeso lua fo i poe lua na. Le whape mai, i o le tai o le au whaipule i le vani mo nimo, o le anganga lea o loo matuanga lue nei i e ua whaalongo ngā tā. Mantua la, le lai whamai o le vani mo nimo, o le tai o le au whaipule i le vani mo nimo. Mantua ese e tolu ia vaenga o le langi, o le atmospheric heaven, le pe i tātou, le tate vai tu whelelei fwai ia manu, i fwai va alele, o nā te soa tu ai lola ia lea ma le langi sautua lua, e tau o le stella, whapen S-T-E-L-L-A-R, o lo o iai pāneta is like the cosmic heaven, o lo iai le space, o le lona tolu, o langi, is the heaven of heavens. O inala, e le o iloa tu lava i satelite, po o a mea a tu nu e tam whaita whana i lunga, o lo o iai le mamalu o le atua. A lea lau tu tuli mai lo i lalo vaenga lea ina ua mau waila na sala. Man tu after a tupu ale se me whaapea, a rebellion in heaven, o le fau vale, ma o Lucifelo le ua sui lolo nengoa i a satani, ma a ngelu ia whaapea, e tasi vai tolu, e tele lawa tangata, e su tu spa ia wala tu tele ia inda le mele whaapea, tasi vai tolu ia a ngelu ina pa u whaatasi ma Lucifelo, lea la ua ave ma te moni po ni langa le fa masenga mai fo i Paulo i le Efeso e ono tātou te leo tau matangata a o li sili ma fai pule ma li i o le pouli uli o le nei lalo langi a toa ma nganga leanga i mea o le langi ma tu foi la o le ngā le sa ne sa tani fai le ai o le mea renga ia fai mai a talwala amatanga ina wa sala tangata e loko i se malo si aia, inga ua umanga whaia le li o isu ke wiso, le tong yola mo i tātou. Paua le mea le sa wai, le mawan mata pus fulfai pus fulo tusi a ione. Whamai, o sātani e sau e ngaoi, whasioti ma whaumati. A whamai tala le li o isu ke wiso, awa o Yesu lea, na o sau na ia tau maua le ola, ma ia tau maua atili ai lau. O mea na fio mai le tātoni, o le lava ngalu sātani, o le alanga me le whai. Le lava sa we ngoi le fia mai lo loto, ngoi le fi le mu, ngoi ese me le lei mai ate o lo bolanga, ona wa le mawhai ona tu watu lo wola po lo tangata, ina ia manua lo ina ile taita inga le nganga o le atua, nga ia manguia lo tangata. O satani, se o le ta mala wala o pepelo, whamai o sakangi ai, o le makua i pepelo ia ia i stemi a pepelo so lo se, te au whape mai a tala le tangata, te loe mo mola pelo tulu satani hawe. O wawelanga e pio satani le fa mai o yol ta mau pepelo. A pepelo la tangata e pe ka fa penga fa mai pe ia e longo luol pelo saka ia pe mo mola pelo sia. Nga me umala manga pepelo. Ai lo ni me ia mai le tuo me umala vai. O no tangata le vai kasi vai kolu angelo la nga pepelo ngie saka. Fa pela ia. Na kuli ese mala to ku sa fenga malo vo. Nga suyo le se fenga malo va kwele au fa kasi fenga malo ia fa malo lo mo vo la ko ia tu la me se fenga malo. Isa la ngo le fo vale la to tele au fatas. Man me lo ia le ta ia fenga malo le mai wa Paulo lo tangata ina usi sta ile fa so songa fili
Ua ofi mai foi lang sala le lalolangi. A ua whaamalaia e le atua ia satani. Ia peo le ngata e peo na iai. Amen. Amen. Ia. E se le tāua o le tātou loa, ma le tātou malama, o le whaapongai, ma le mea na whaapena o na tupu mai ai, i le tangata nei, i le anganga nei, o lo whaasangasanga mai. We have to know the origin of our enemy, o le tātou fili ia. Whamai e sauinga oi, whaumatia, e whasiotia, e sau ina ia, ngā oi le fia, ngā oi le faatuatua, ngā oi le whaamoe lelei, ngā oi lo me lelei I lo o langa, e sau o ia o te maru pepelo, e tau whaasise. He is the master deceiver. O lona whaapongai, o me leanga malawa le lalolangi, ia e whapena lava o na tau mawhai o ia whapena o na whaaleanga. Mantu foi la, ila ua o mai lea fo le taimi lea na whai e lola ia le whai unga lea tū lea matanga ina ua sara tangata. Na whai foi ma le whai unga satani a ila so lea. Mantu foi la kene se tolu al whai upu sufa suma lima. Lea whape mai lo lea tū. E siri lo malai ai manu vai whao whanua unga. Mai e te solo lo manawa o le fuafu te aiai. O te whatupuina whitanga I le wā o oe marfine. O lau whanau fo'i malana whanau, mai nā te tu momoina lo ulu, a oe te tu momoina lo murivae. Paila iai, le mea tonu ale le ngā ngai mai lo Yesu ke wiso. Le lana whaatino ina lo ina ua o mai I le whengengi fo. Na tu momoina Yesu le ulu satani. Ina ia whaapea, o na tu tu manu malo mai le oti mai tu ngamau. O le tāua lao lo malama le mele, ua whaatau nuina Yesu ke wiso, le tātou manu malo le, mantua foi langa o ia le, o ia le li, po o ia o le, o le ua ia le pule le lalangi le nei. O le mele lenga whai e atamu le amatanga, le usita. E le ioti la foi le mele whai, o le asu te lua ai, te lua whiotia, a le oti le iei, ua apea na separate, po o le oto iai I tātou whaatasi ma le atua. E le mawhai la o sau se suia ia le tūlanga lea, ngā whio mai lawa Yesu Keriso, e sui le tangata I teimi lea. A wa anga le whaia Yesu le tauranga lea, e le mawhai o ngā ofi I tātou I fuafuanga lea tua. Whangu whapengei, e kako ke ola kako whioti, kako ke le maua le lofu tūnoa lea tua, tātou te o I le ola e whapavau. Le langa mai elo I, o le la sa whapena whatino I nai loa, I lunga le sātau. Amen. E whamai nisi tangata fo I lele se suel tuspa ia, whaapea o le whaamalaia lea na whetala I lea tua I a satani. Na te tu momoina lo ulu o lo whaapenana whaasino lava I a Yesu Keriso le a whanau mai I le whawhine. Na te tu momoina lo ulu, he will bruise your head. Ao oe, e te tui momoina lona mulivae. Le lai whaape mai istangata, whaape nā ona whaasino le tūlanga lea, I le mea sa whaia pua ngā, o le whasia o le alii ke riso Yesu, mea umalawa na whaape nā ona fili ai, ia tangata, fo ilele tangata sa whaape nāna, au farisaio, au satukaio, au sa whapena ona tau mawhai ai ina ia whasiotia le alii o Yesu Keriso. O ina pena au mai e le pupua ngā lea o le tui momoina lea o lona muli vai. Amen. Ina ia mwhaer whamautuina, le lua le konito mta apu e lima whai po lusu matasi. O le mānei ala tu, po I olo o awhiwhi o mai le ngā luanga le na whai le o Yesu Keriso. Whamai o le na le iloa le angasala. O whai o ia le atua maanga sala. Ina ia taua me o tonuina I tātou I a te ia. Le anga sala le sa I o tātou lunga. Whamai ua whai e le atua o ia mantou fo le tongi le anga sala o le oti. A le ala wato tongi e Yesu le awala le. Ina ia manu malo I tātou e le ngata mai le anga sala. A le oti. Ua tātou manu malo ai. Mantou fo I la so se wha masino lava. Ia ia mea wha mautuina pe I lo luina e wha masino. Mana ia lo wha tala ina o nele. Le kona floa fo I lele pia wha pia. O umanga whaia se
se whaasinonga o le ala wa umonga ia I lo le whaiunga. Ia o I le tāua I lo loa. Le o mea umma la mai whaisatai. O le wa umanga I le whaiunga le tu. Umana whaia iai. Amen. O le whaamasino, whapena ona wawai ma ilo sol tu la fono. A mo lia lo tangata. O le whaamasino la lea I le pule. E whai e lana whaiunga. Ma le judgment. Ma po le ale mea le o le tangata lea ua mo lia le wanga sala. Po le ale totongi. E whaia I lana sala lea. Ai, se le matango fie ia o le nei. Tala awa, o le atua, o le whaamasino tonu. He is a righteous judge. Whamai na whaahee ia le anga sala I lunga le li I le lalolangi. Te loa, e leo se mea, laititi, e leo se mea whatoa whain, le whilinga le atua le teimil na. Whamai, e mai ana mua, manu mua, wa leva o na whapena o na iai le poto le atua. Le la e whaamtala e paulo le mua ko ni te lua whai upe fitu le walu. Whamai o le poto leo le atua o le nana tia malilo. E le I loa lava e li o nei lo langi. Le mafua anga o le a whapena o na mali wai ia ke riso Yesu. Whamai ana I loa I lato. Mua ko ni te lua whai upe fitu le walu. Peitai, mātou te tau tala atu I le poto le atua. Ua lilo mana atia. Ua tō fia le atua. Ana mua lava ina ia tātou manu ia ai. O le mea na lei loa e se li e tasi lava o le nei lalolangi. A wā ana lātou I loa, po ua lātou le whaasata roina, le li e onda le manuia. If Satan had knew, what's going to happen, the outcome of their trying to crucify Jesus, for my manu lava lātou te le whaia. Awa, o tua atu o le maliu lea, tua atu o puapua ngā ia, o loo iei se manuia, tele lava, wa leva o na nātia, wa leva o na fuafuaina le tua, ana mua lava. Si whapea lava Yesu ke riso ia. A whaasata roina, o I mean whapea lava satani, a whaasata roina lo Yesu ke riso. Wa uma, wa maliu. Wa manu malo satani. Wa pe ti ke riso Yesu wa uma. Pe hale tala le matai o lufu tasi. Le na whaia Yesu I tangata ia the religious leaders. Farisaio. Whamai le whetala ngā Yesu ke riso. Whamai na ile tangata na sau. Whaatau tōbine. Ma sau ni uni uma mea. O na watu le isi tangata ia farmers. Tangata. E o mai e lisi. Fo ilele e lātou te whaonga ina mga lue ina ia tōbine nei. Whamai la ia le wahalu lo le malanga. Au tangata le ona ia tōbine le. Tūni mai la ia le ona au auna. Malisi au auna. Se ia watu le wau ia selenga. Se ia watu ni fua ma ia o ia le ona le. Le whatoanga. Ai whamai, o whatango whiwhaenga lea. Whasioti lesi. Tau ai I maa lesi. Sasa lesi. Io e. Whamai lola ia ole ona po ole tangata le ona le tōwine. Mai ole ave lolo watalii. Ole a wina lolo watalii. A tonu ole a lato wawa mai a te au. O lo watalii le walu atu. Ai whamai lu atu lo le talii. O whaapele lato tala. Oi, ole ea le, ole suni lea. Kako mai lo whasioti. Ai sea ina ia uma lo ave tātou tōpine nei. Whapena uma te lo whapena se manatu na ia satani. Whapea oi ole alo leo le atua. Kako mai lo whasioti loa. Wa maua lewa noa wa uma. Wa uma lo lewa. Ole le a manu malo lo tātou mapule uma tātou lalangi. Ai lei loa. Le plan na tia le tua. Mai yana mua. Sila fia le tua mea uma. Sila fia le tua e mo o mia le liutino tangata o lona alo. Ina ia totongi le anga sala le lalolangi. Whanu, whapea nei lava o le o lava tangata Israelu mai tatou uma lau kensiano. Ia, su e maini povi mani oti mani mea. E whai tatou taulanga ina ia whapena o ele tau sanga ufi tatou amileanga. Ai whaftai
i le loloto le tō whā, ma le finangalo le tua. Ai whafonga mai, e lenta mai a onga nei, o na manu malo le whapea i paulo i ai fo i a Timoteo, whamai, o le mele e tau wai le tau o le Faatuatua, o le tau lea, o le tau lelei, le ala mele lei ai, la ngai leisa o me fai, o le mele lei ai, nga fai uma Yesu le mele ai, o le mele lei ai, e le eise mena tutoe, nga uma mea uma nga fai e le li Yesu ke riso, o amantu o el tala lea, le tusi a Ioane mua ta ko tol fai po val mai o le mela vale na fa ani mai le alo le tua ina ia fa umatia nga luenga ti apolo ele ia sei si mena na totoe fa mai na te tu momo i le umuli vai le fa tu so ina fa pe o popo nga ia ma ti nga le na o le li Yesu ke riso ai fa mai le afo il folfolanga le tua le amtanga ai fa mai o e tu momo lo no afa pe e se sasau vai e te ola pe sasau vai te pe mele tu momo tu lo muri vai e fai ala tata alu tau la vai e fai ala te tinga ai afa pe lo tu momo lu wale lo ma se metto ma tu a tie ata to uma le mana bo le se metto le ala be ha pong ma le nga fai Yesu ma kwai fa le o nga ma fa uma tie me uma wal mele fa lo ma yai le ala fa mai lo kolose fa mai o tu e seina e ia o ali silim fai pole o na faali mai lea o i lātou i e loho uma o manu malo o ia i lātou i le lava mea o lana mea lea o mea uma sa whaapena tua i el tangata ma le oko i el ma whai o tangata ngā mangu malo uma lava o le upu ngai o display e le dio i suke viso le whai a inga o makua i ko i lalo popo asa kangi o le oko i se ma losi i le ko i le ma whai e le ko yele mele nga ia fai mai amtang ba e ka ko le o Yesu ke viso mal me nga ka ko le le mele nga fai Yesu o le mele e le se me e ka make le ai e ke lo le kai mingi lo so fang ma lo la nge ai se ka ku ke le o la fa va la lo nge o le Yesu ke viso o fa le au nga ina o mai me ia sa fa pe nga fi ai le o la tangata o fa pe nga mai le o la fo ia i tatou mana to foi le upu le nga fai le Yesu ke viso ele mata po suma le lima tusi momua a kolito lima ma lima fitu mai leo tia o feo yelo tu mantu foi el memo le muli lava le fa uma tia le tua o le oti ele ko isi o awa foi langa e feo ki uma tangata la langi le ale fa mai lo fisili o Yesu le oti o fela yelo tu langa ki nga le ko fisili fo ko mau le tunga mau o fela mang malo ale mangai ala me fa mai ai fa fetai le tua o le na te foi mel man malo ya te tato ala tato li o Yesu Kristo ba le mang malo la le kawa le leile nga fa Yesu le kawa le nga fa le tato li le kawa le o mang malo mo tato ele mas ka ko me fa yai al pawal me o le fa mang tuino le tato manu malo o ngole li o nga fa ya mo tato amen amen le yone nga ya fo e sfuma leongo fa mai ya leli mai ya koma muia mai mau o toi popo ngala lang no to tele asia se le umang malo le li ka wa le fa ngai popo ngale ta to ai le fo la ko fa me ta la polo le kali se romo e valu to su ma fitu au bota to man malo ya ine me umalava ona o ia wa lo fa mai ya tato o lo ngalo fa le ngai ka wa le mo tato e ngai ka ko lo ka ko mang malo aisa ele fa ngofie ele tau alo fe ngai nei mai tato ya au me nga mang malo ile dio Yesu ke wiso ya tato ya fa uma toi lo le fe tau ile mal tato te mi le ya a fa manuia le to ya te o lo nga uma e fie te fa lo mai o ngol ka hu tato mta o pu fa tato no ina tau la fa to le tau le na fa ya le dio Yesu ke wiso amen. Oa mea ua manu malo ai ke riso mo i tātou. Amen. Ua e mā ngalo mai au wanga sala uma. Ua e sa o loto mai whetuu, ma tiva, mai, ma losi le anga sala, ma le fili. Ua au mai a oe mai le malo le pouli uli, i le malo le malama lama. Amen. Ua maua le ola fou, ma ua maua le ola e whaavavau. Ua ava no lofo ali o le lofa tu noa mo i tātou, pe amo o mia se sosoani. Wa fiole nganga pa i te tolu o lo nganga o le sosoani. Wa e maua mea uma e o ai i le ola ma le ami o tua.
O lo tūlanga ia ke riso, wa e mau ai whaamanuianga, wa ia fola ina. Wa iai oe i le pule, wa ia oe le pule, e soli e ngata ma akarava, ma lo si umo le fili, e le ai lava se mea e le angai oe. Wa ia te oe le mana o le anganga pa ia, e manuia mea uma e te whaia, e alofa ina lava oe. Ai whaafonga lai mea ua whaia le li e sungaris. Ai mai tau mai le whai upu le sfuma le lua, whapea. Ia e tau le tau le lei la le Faatuatua. Tango atu le ola e whaavavau, na bala winai oe. Whamai mau e tau tino tuai, i le tau tinonga le lei, i luma mo i mau e tō tele. E te loa oe e le tumutumungo me na whai le li e sungaris. Ina e maua le ola e whaavavau. Ina e o atu le malo o longa sili. Ia e o atu mai sauwhanga atu. Le mea wa ia tāpe neina mo i lātou e alofa ia te. A whapea fo e whanongolongo me le nea fiafi. A tonu fo i o te loa pe le whaia sau tau tinonga e te le tui nātulo wola i le liwi sukarisu. E leo se a fiafi le lei el ne e tue whaamautu i nai. A wa e mawai atu le langi malaulai. E le mawai ase i ota o le fionga le tu. E whaamaoni a le fionga le tu. Ma tuape atu e te oe. A e le whaia sau whiwhilinga. E le mawhai o nei o atu le ola e whaamau. A wafo i lātou o e na talia o ia, o ia vatu ai le manuia, e ta ua i lātou o whanau le atua. Whai ngofia le talo na awhai nei, na o mo ini mai lama o fonga, po la lava le taimi o naso i te whaalonglongo mai le nei te talo mai ma Faatuatua i lo loto, o ngā o le atua na te sila fia le loto o tangata. Ai talo atu i atea mai whape atu, le li ielo o atua. Le li ielo o atua. O a o tangata sala. O a o tangata sala. O le nei tuaso. Le nei tuaso. Tu nātu lo wola i a te oe. Tu nātu lo wola i a te oe. A wa lava matatoe. O wa lava matatoe. Le toto oi ke riso. Le toto oi ke riso. E manga loa i lo tangata. E manga loa i lo tangata. Te talia oi lo loto. Te talia oi lo loto. E ala i lo Faatuatua. E ala i lo Faatuatua. I le ngā luenga oi ke riso. I le ngā luenga ke riso. Sa whaia moa au sātau. Sa whaia moa au sātau. Aftai lo whaalutanga. Aftai whaalutanga. Ua o whaolaina. O whaolaina. O na swafa Yesu. Ia, whamanuia oi le tua le nei fiafi po le nei tuaso. O i o whaia le nei te tala. Sanga whamanuia pei lātou. Ia whaamatuina o lātou loto ia te oi. O na swafa ta maa le alo male ngā pa ia. Amen ma amen. Ia fina finau le taua lenei le taua ua tau lo tatou atua e au mai tatou e maula le mana e manu malo e leo tatou e manu malo beita i e mawhai ona o Yesu o lona ngangana awina mai e mawai le mana e malo
taua lenei, na taua Yesu, ua le mawhai ai, satani etu, awalona uluna, tui palai, iona polava na whaia inai, ele o tatou, e manu malo, peitai e mawhai, ona o Yesu, o lona angangana, awina mai, e mawai le mana, e mauno umai, le itu taua, e mano mano, ua tau tonga whau, e manu malo, ai lea whaina nei ai se vai vai, ia whaatama tane mai.